E ben da quel superbo occhio telestico germano Io nulla otteni Ciò lo predissi E pur non posso O nu mi cride l'orreo Quella franchezza è il segno d'alma innocente Il traditor si fida dell'aura popolare Vuò che succeda Meglio ci pensa E che fardeggio Il fatto sapere da lui senza rigor procura E debole in amor E Fulvia adora Cedila all'amor suo Offrila ancora Crudel consiglio a questo cuore L'esempio tu da me prendi Io amante Suono al par di te Ne perdo meno Fulvia è la fiamma tua Per Ezio Io appena L'obbisì Ti purvedi Il tuo coraggio La tua virtù Facciarsi la sorte Una donna ti insegna Ad esser forte Si denti O te li fa Qui di fuori Attendo Dalla mia fila Il tuo dolor Comprendo Il tuo coraggio E non ti insegna